Kei a koe te tikanga o te whakahua i ngā ingoa Māori, i ngā ingoa Pākehā rānei mō ngā moutere matua e rua o tēnei whenua. Koirā te whakahau a te rōpū Ngā Pou Taunaha, ā, kei te tuku i tērā whakahau ā rātou ki te Minita i ngā Take Whenua hei whiriwhiri māna ināianei. Kua hui te rōpū Ngā Pou Taunaha ki ngā hapori o te motu i ngā wiki nei ki te wānanga i ngā ingoa nei, arā, i te North Island, South Island, Te Ika-a-Māui me Te Wai Pounamu. Kei te tuhi ngā pou taunaha i tā rātou whakahau ki rō pūrongo hei tuku atu mā rātou ki a Maurice Williamson. Inā rā hoki kei a ia te mana whakatau whakamutunga. Kia oti rā i a ia tāna whakatau whakamutunga te whiriwhiri, kātahi anō tātou o Ngāi Tūmatawhānui ka mōhio pēhea pēhea.